Адепутат Беслан Ҳалуашь азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшразы ирыдигалеит аиҿкаарақәа ршәахтә ахашәала азакәан апроект. Ари азакәан иалнаршоит адивидендқәа рыларҟәра. Аҳәаанырцәтәи аусҭгылаҩы адивиденд 15 процент ишәозҭгьы, уи 10 процентк рахь илбаагахоит. Ари иабзоураны иалыршахоит аекономика арҿиара. Иаҳа ашәахтәқәа хмаҷу аҳәынҭқарраҿоуп иаҳа нас адивиденд ахырго. Ҳара ҳҿы еихеиҳау азыҳәан, абра, нас, Урыстәылан даҽа ҳәынҭқарк аҟынтә иааны аус зуа абизнес, аинвестициақәа ҟазҵаз, ԥара зырҳәо ауаа, убри дара рҳәынҭқарраҿы убри ашәахтә иаҳа имаҷхеит ҳара ҳтәы аасҭа. Аинициатива иҟасҵаз ала ус исыԥхьаӡоит, аколлегацәагьы абиуџьет комитет иалоу зегьы еицҿакны иадгылт абри, нас, аԥсахрақәа, избан акәзар, абри иҳармаҷыр, сара агәра згоит, иаҳа иара Аԥсны абиуџьет иалало аԥара иаҳа еиҳахоит, алҵшәа иаҳа ибзиахоит, иаҳа еиӷьхоит ҳәа убас агәра ганы сыҟоуп. Ҳара, нас, ҳара ҳҿы абизнес иалаку ауаагьы иаҳа хәҷык, нас, ахьанҭарагьы хәҷык ирыцәмаҷхоит. Ари азакәан апроект адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизараҿы атәыла ахаҭа ихаҭарнак Баҭал Аиба адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи иаарышьҭуа ахашәалахәы ареспубликатә биуџьет ахыԥхьаӡаларазы Жәлар реизара азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара. Уаҟа излазгәаҭоу ала, атуристтә обиектқәа рҿы билеҭк иаанашьҭуа аҟынтә 150 мааҭ ареспубликатә биуџьет ахь ишьҭхоит. Акызаҵәык ахәыҷқәа рзы абилеҭ иахшәаахо аԥара уахь иаҵанакӡом. Адепутатцәа рыбжьара ари азакәан апроект ацәажәара ахылнарҿиааит. Иҳәан, 160 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара аҭанагалараны ишыҟоу, аха сынтәа урҭ аԥарақәа рыла храионк ацхыраара рыҭатәуп: Очамчыра, Тҟәарчал, Гәдоуҭа араионқәа. Адепутатцәа ирҳәеит уи аԥара зегьы рзеиӷьшашьас иамоу ишырзеилымкаауа. Иара абиуџьет аганахьала иаланагало аԥара ианаланагалак ашьҭахь, иара ҵыԥх еиԥш Тҟәарчал, Очамчыра, Гәдоуҭа ирызнеиуама аԥара? Убри ауп азҵаара ҳара иаҳзықәгылоу еиҳараӡак. Абри иҳамоу аԥара зегь уахь уажәы ацхыраара уахьынтәи маҷк абрахь иганы абри Тҟәарчал, Очамчыра ҳацхраап ҳәа агәаанагара зсымоу зынӡа ихьыцҳаны иҟоуп ақалақьқәа. Аҭагылазаашьа еиҳа еицәахоит. Ара хәыҷык еиӷьны иҟауҵартә еиԥш, ари шыҟазаалакгьы ауаа нас нанагоит, ирҭахы-ирҭахым, уи аӡәгьы дахәаԥшӡом, асовет мчра идыргылаз иамуа аџыр ус инхеит, егьит ҳәа хәыҷык рылахь иқәҵаны иахәаԥшӡом аӡәгьы, иаҳагьы бзиа ирбоит, иаҳагьы пату ақәҵаны инеиуеит. 152 миллиона направить в Гудаутский район. Каким образом тогда мы собираемся помочь Ткварчальскому и Очамчирскому району? Это первое. Второе, ну, если уже говорить о моём мнении, да, мы в прошлый раз, когда поднимали этот вопрос, если вы помните, уважаемые коллеги, мы приняли законопроект, закон, вернее, который работал до конца 2023 года. Ну, тогда тоже это мотивировалось тем, что мы хотим помочь этим районам, в частности, это были Ткварчальский, Очамчирский район. И я, насколько знаю, да, там порядка от 15 до 25 миллионов получили сверх бюджета эти районы. Жәаҳәарада, Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҿиаразы имаҷымкәа аԥара рҭахуп. Аха убас шакәугьы, дара идырҳауа аԥара хәҭак рхы иадмырхәаӡакәа араионқәа ирыцхраауеит, иҳәеит Лаша Ашәба. Аҳәынҭқарратә туристтә обиектқәа зегьы ацхыраара зҭаху араионқәа адгылара рырҭарц азы аԥара азоужьра ахәҭан, иҳәеит Жәлар реизара аиҳабы. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа ашьҭахь ари азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара адепутат истатус азы азакәан апроект аиҭакрақәа ралагаларазы ирыдгалан адепутатцәа. Уаҟа иазгәаҭоуп, Жәлар реизара актәи ааԥхьараҿы аус зуаз иахьа атәанчара иҟоу адепутатцәа атәанчахәы рзоужьра азҵаара. Азакәантә актқәа хәҭаҷқәак аиҭакрақәа ралагаларазы азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба. Ари азакәан апроектгьы Жәлар реизара адепутатцәа ирыдыркылеит. Азакәан актқәа хәҭаҷқәак аиҭакрақәа ралагаларазы азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшразы ирыдигалеит Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба. Уи азырхан ауаҩы иҟам-ианым ала ихцәажәареи аиаша иацәыхароу аинформациа аларҵәареи рзы азакәан арӷәӷәара. Ауаҩы дызлаҟам ала иҳаҭыр ларҟәны ихцәажәара, иҟам-ианым ихҳәааразы азакәан ашьаҭарӷәӷәатәуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Урҭ ахәҭаҷқәа зегьы ирзааҭгылан. Адепутатцәа рыбжьы ҭара ашьҭахь еилкаахеит ари азакәан аԥсахрақәа шалагаламхо атәы, уи алагьы ирыдрымкылаӡеит. Адепутат Асҭамыр Герхелиа адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит изакәанымкәа иргылоу аобиектқәа ирыхшәаатәу ахараԥсашьақәа ргылара. Уи иабзоураны, ҳраионқәа рҿы азакәан шьаҭа амамкәа иахьыргәаԥхо аҭыԥқәа рҿы ицо аргыларақәа аанкылахоит. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Жәлар реизараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.